Ada pesan cik Pak. Jangan lupa Pak tu, jangan sampai mengetik YouTube Sinar Padang siapa nan tahu. Kau ada apa ingin berapa pesta anak sunatan atau kabar ale untuk pernikahan, undanglah Siril Asmara untuk main raba petampi apa. Aku nomornya Pak 0821 7 sampai 9 sampai 51 11. Jangan lupa ketik Sinar Padang Official, ketemu sama album Siril Asmara. Allah ya la boleh ya la bu o tanam simpelo malang yo la boleh yo la bu kata najatu larang rantau sularonyo o kata najatu larang rantau oh sularo nyona onan tadi lakasen olah nomor la satu kini laka masuk kambang oka nomor ladu ora ok bana larang jauh awai sakit
Osikutai mandi nak nyolai Alala mandi badan kutai Salasai mandi badan inyo ganti pakaian yonane ganti pakaian jonane lo lanyo ganti pakaian di badan kutai salasai mengganti baju inyo la duduk di pala antana Oinyo la duduk di palanta Bakato badan diri kutai Yo kabaske esi tadi Onde esi ya dia abang Ambian baju dia gak dua petaga Sebabnya iko ikan gak balabi Konda abi hari barisut Ditunggu sehari lagi Ba itu kato badan kutai Mandanga kato rupo itu Jadi bang kato badan esi Sabun mandi yojo bang kato esi Apo bahan dua sekalian Kato sampai kutai manjawe Agi bahan dua sabun mandi Cukui babaju dua petaga Mandanga kato coy itu Alala sanang lati esi Ambillah baju lah masuk kamar Iyo di dalam lah silamari Masukan pakaian masuk tas elo-elo Saratoan dua untuk mandi Alanyo masuk tas di siesi Masuklah baju dengan andua Yo ala ado baju tadi Nyok bawa sekali keluar Nyok naikan kate oto Ho cukui jo sabun mandi sekalian Sabun mandi ado baodolnya Cukui basampo di dalamnya Deklah cukui sabun jo sampo Baju adolo dalam tas pakaian dua bakato kutai sekali Onde dia kanduang si abang-abang barangke nak nyolai Abang pai manggale ikan dia abang painyo manggale ikan barangke badan dirinya Hosato latibo ate oto Kontak tabeong mesin ni duit gas ditakan nyo gas tatakan kompleng nyo rese kompleng tarese andel masuk lah masuk andel mundur nyo sato lah masuk andel mundur lah mundur oto ke belakang dari mundur oto ke maju barangke dari lubuk ubay lubuk pinang nangkanyo tuju inyo pai manggale ikan tuan inyo pai manggale ikan sedang berjalan noto tadi ndak to bilang lamo bana yo lape di simpang palo banda tarui ke pasar Indo puro di malo hati ndak kasusah bedonyo jauh sudah iko lape nagari Indo puro
Nampaklah simpang Bukit Teme di Maluati ndak kaibo kandak di badan ola balun lalape Lape di simpangnya Bukit Teme oto bajalan Tarwejo ndaklah moto di bajalan di oto tiboan lalape di kelo awas satonyo lape kelo awas menampur daerah Sungai Murue otuane Lape nagari Sungai Muru ala tababang Sungai Kuyuang di Maluati nak karusuan bedo jauh Samoloja Lape nagari Sungai Murue oto bajalan Tarwejo la lewat Sungai Kuyuang mendaki oto sekali mendaki ke Bukit Buai sato manu mendaki ke Bukit Buai oto bajalan Tarwejo olah nampak kampung amal lapang lape di kampung Simalapang la lewat sajo aye bang atu malah lewat nagari aye batu indak to bilang-bilang lamo ndak paralu dietong lamo lape nagari aye batu di sinan kalau kok dipandang ala nampak si pasatapan di malo badan ndak karagu sadang tamanyo batinggakan malape nagarinyo apa satapan lanyo tampus talang kubu ndak na lama nasiba makan paipo bilo kawatamu lape nagari talang kubunyo tampu daerah kumbuang kok sempat kandak ndak balaku di madu dua badan bamangan wang na malape nagari daerah kumbuang la nampak simpang tanah sira patui badan bamanuang sayang diaga balun sudah di
Malape nagarinyo at tanasira sudah itu daerah lunang. Kalau lalape di daerah lunang lamandaki ke Bukit Dado. Di Maloati tak kamamang nampak inyo darat tasiro lape nagari Bukit Dado alat tiboto di sindang. Patui mato ndak namu lalo galak nan jauh nan tabang ayang dia. Malalape di nagari sindang lati boto di Silawi. Setonyo lape di Silawi nyo tampu sekali perbatasan. Setonyo tampu perbatasan nampak daerah Lubuk Pinang Ariado pukul sambilan Ariado pukul 9 malam meningkat pukul 10 latibo di pasar Lubuk Pinang oto baranti tampik nan biasa turun oto badan kutai. Yo satu turun dari oto nyo masuk ke lapau nasi. Yo lapau tampik duduk anak gale. Latibo di dalam lapau kopinya minta disiku. Oh, taina Satonyo minta kopi tadi telah tak kopi dirang lapau. Made ala kopi telah taklah minum kopi badan kutai. Onak lamo inyo sudah minum anak gale datang sekali mambi ikan na nyoba. Oh Tuhan oh mambi ikan nam nyoba oleh sinan kalau kau dipandang. Dan ikan ala nyobagi dia nak gali adonan cie adonan dua baik tuana. Oh gale lako tai baik tu anak gale kutai nak to bilang lama mana. Agak sajalah di badan inyo nan ikan sudah nyo bagi tinggal ikan nanam piber. Satu tinggal ikan nanam piger nyo lataan di badan kutai ditampe inyo manggali di sinan ikan talata menunggu hari siang sang ajo
menunggu harinya siang sajo indak to bilang lamo banari watambah pagi ju anggaran pukul 7 pagi meningkat ke pukul 8 menjawe pukul 9 hariado setengah 10 tagak lakutai ditampe meja ikan mulai menggale badan kutai mulailah menggalenyo badan kutai ndak to bilang lamu nak paralu dibilang lamu agak sajo di badan inyo agak di badan kutai tadi awak nan sadang tagak menunggu rang kabalangan jopa menunggu orang nyo kabalan jo sadang nyo tagak ditampe meja ikan lah datang orang balikan onde nak kanduang namu doi iko bara ikan ko cie iko bara balikan ko di sinan nyo pelaris pagi lah nyo agian di sikutai ba itu nyo kamanggang alema maba itu inyo kamanggale sedang manggale kan yuwa macam orang nanti bona mata lain nanggae lain mudo lain nyo nantu ado latibo membalikan tadi lamalang tibo disikutai anam nyopak piber nanti nggak cuman nyo abi dua piber cuman nyo abi kan dua piber lah tinggal ikan sampai piber hari tambah tinggi juo kutai manggale taruh juo tagak nyo dake meja ikan awak sadang duduk sadang nyo duduk badan kutai balanjo anak gadirang ancak mabalanjo nyo anak gadirancak mengecek kabake kutai onde abang penggale ikan balila ikan bang badan awak nan manyo ikan alamak tolong pilihan ikan anelo mandanga kato dinangga di mencali badan diri kutai satonyo nampak rana gadi tat siro darah di dado perasaan dak lama lai atio jantung nanyo baik tajalu iman badan kutai mata jaluk laiman badan kutai bakato kutai sekali onde dia kanduang nan mudo iko ikan na lama na mudo tanyo cuman iko ikan nan tinggal cie ko ikan na lama iko ko gabu ko madie kok dapet dia magabu nangko dagiang gulai kepalo gulai jolado lado rawit alang kalama nyo dia kepalo gabu mbak itu kato badan inyo kato sampai serupo itu mama jawe nang gadit tadi bara balinyo bang ikan nangko bangai
Mabara balinyo bang ikan angko baru bakato badan kutai kok balikan di kabatanyo kok mahain dak mahabana kok murahin dak murah bana sebanyak 80.000 Mamandang katoco itu neko 80 bang ikan angko jualan boka membaik ndak cukup piti badan ambo lain di kola ikan di bang Ali bang Malain di kola ikan babali mana ngakato bantu itu di sinan kalau kok dipandang baru bakato badan kutai onde di kandung namu doe lai kok suko namu dojo ikan kok Dekato sampai dari si kutai deko itu nana bang tanyo suko bana bang awak jo ikan ketujuh bana cali ikan gadang kepala gadang mungkin digulai lama bana mandang kato bantu itu onde di kandung namu doe kok le suko jo ikan angko Bao sajolah dia ikanan si kue Bao lah ikanan ciko biayin dah ikan di bang air di Mabiain dak dia ikan babaye mandang kato rupo itu menjawek badaran anggadion dia abang dangakan bana banyak gara-gara abang nak kemukil ikan nambo bau nak ke babaye dobek rugi abang cuy itu kato nanggadi maka to sampai sebantu itu aja wapan badan kutai alun karugi ala badan abang magian ikan cik magian ikan cikuetu Mbak itu kato badan inyo mengaku rugi adik sang abui dia Mama ngakok rugi lo dia nama sabui jan rugi lo nangga dia tongkok suko mencari ikan bawalah balik ikan angko gulai lah dia ikan di rumah tapi kok sudah dia adik memasak kok lah sudah ikan bagulai tinggalan badan diri abang agilah nasi kat sepinggan awak litak menggali cuiku Manggale indah dia jua bali mandanga katurupo itu aja wak paninanggadi onde abang dangakan bana kalau sekadar nasi sepinggan indak bana ikan abang agi boleh juo bang meminta nasi ba itu kato badaninyo Mandang kato rupo itu onde dia kandung namu doe kok yo boleh meminta nasi di mako rumah badan dia kato sampai nyo menjawe di belakang pasar lu buat pinang bang di belakang pasar bang lu buat pinang nangko di sinan tinggal badan awak mengalu itu abang tanyuan mengalu itu nambah pikiran nak kapaya do bang mencari rumah awak banyak orang bang nan tahu di tempe awak asa nagari lu buat pinang orang kenal jo badan awak bang
Mahurang kenal bang badan awak mandangakato rupo itu disinan kalau dipandang menjawe inyo badan kutai lai sabana adik kato adik tapi ado supaya abang tak malu. Kok abang datang seorang lah ketampe adik tentu malu bana abang malu abang di bapa adik malu abang di mandi adik di keluarga adik abang malu. Tapi kok batu nak magi nasi japui abang kalapau nang angko di Majapui abang dia kalapau nangko abang duduk saja di siko kok sabatu-batu lai kabajapui kok lah masak nasi jo gulai. Mandang akato bantu itu onde abang dangakan bana beko kok sudah samba masak sarato nasi sekalian awak japui abang kalapau. Tapi batanyo dulu bang badan awak Sapayo jangan salah sabui Sapayo jangan salah japui Bari lurui awak batanyo bari bana badan baru undiang Siako gala dengan namo Boleh sanang mananyo abang bang Boleh sanang bang mananyo abang mendangakat torupo itu nek kalau itu dia nang kaditanyo sesuai namo jo bantu awak buruk namo ndak elok tapi dek adik nak batanyo buruk jo elok bakaban awak karajo galikan kalau nyo namo dia badan abang sikut Tai namo orang imbauan di Sikutai namo baimbauan mandangan namo sikutai lasanang hati nang gadi sesuai namo jo bantu awak gaga namo laelo kato sampai dari nang gadi sinan nang gadi lolai kawatanyo namo ambo bang abang lah tahu kini awak lolai kawatanyo namo abang adik lah tahu gala dengan namo abang lo batanyo lay baki adik siako gala dengan namo dia Masih aku gala dia dengan namo boleh sanang lo awak memanggil boleh sanang awak main bau ko ado batamu di pasar atau batamu selisih lalu memandang kata rupo itu neko itu nang kabang tanyo sesuai kata abang tadi awak buruk namun ndak elok Yo tapi de abang nama tanyo buruk jo elo baka bang akan bang Maburuk jo elok bang bakaban ba itu bana katoinyo kok gala jo namo ambo banamo Santi Dewi Santi panggilan dari mande Santi panggilan dari Bapak Mandang kato rupo itu ndek kalau Santi Dewi lah namo adik sesuai namo jo bantu awak rancak namo lah elok
Baola santiai kanangkola sudah masak nasi jo gulai japui abang pai kalapa untuk makan kepala ikan dia. Mandanga kato rupo itu sanang hatinya Santi Dewi ndak tabado sanang di hati. Onde abang dangakan mana ko iyo bang sabantu itu ambo bao ikan sekali masa ikan abang baja. Apui masa ikan abang bajapui ba itu kato Santi Dewi ndak tabado sanang hati Santi Dewi nyoba ikan babalik setelah sampai ke rumahnya pasiangkan ikan gabut tadi. Ikan selesai dipasiangkan lah nyoba ikan gabut tadi lah dola sudah digeliangnya mulai menggulai badan anti mulai lainnya kamangulai kalau na Santi kamangulainya pasang sigilek sanjo sekali tewi apinya lah masak nasi badaninyo. Dua kali tewi apinya lah masak gulai badan Santi cukui ketiga lah basan dua tuan. Cukui ketiga lawasan dua pesandukan ado banamu kok lintang sama lintangnya kok lujua sama lujuannya di tapi samui bair yang di tangawan bara jompo. Salasai nasi basan dua salasai sambanyo masak talata ditudung nasi menunggu kawan kakak tibo menunggu bangga dan buyung kutai tuan. Tompak di badannya Santi Dewi hari ado puku ampe patang barangke inyo dari rumah menuju silapau nasi kamanjapui sikutai makan. Hoba itu kalau dipandang sedang di jalan tu tinggal sikutai sedang duduk-duduk berpikir juga badan kutai laikanyo japui ko di Santi tuan. Olai kanyo japui ko awak di Santi antanyo awaknyo pagaran ba itu bana ketua hati sedangnya duduk-duduk ju
Ho maimbau orang di labuh kadai, maimbau namo badan kutai. Onde abang dengan bana, onde abang dengakan kini. Samba babue ala masa, nasila sudah bosan buat mola katampe badan awak. Omola karuma bang badan santi ba itu kato santi dewi mendangai nyona mangece mencali kutai sekali kironyo upi santi dewi tuan. Oke ronyo pienyo santi dewi dek santi dewi bana menjapui pahila badan diri kutai barangke inyo dari lapau menuju rumah santi dewi. Oh indak to bilang lamo bana nak guno dietong lamo naninyo sedang berjalan maalun orang nambah dua perjalanan ado banamu perjalanan narak kata tunggang sarupo bayang-bayang nabi. Hosamui tapi ja nak mati aluta lantung patah tigo gajah talajang tunggang balik co itu inyo kabajalan bajalan tumit tenadang-adang nyo aku tidak olu dang-adang santi dewi dolu. Yo anti dahulu mendahului ba itu kalau kau dipandang panek dek lamo di bajalan tibu di labu rumah santi bakato badan diri santi naik labangai hati rumah Tuhan. Naik labangai hati rumah seto mendanga ketoco itu nyotibo di labu rumah baca assalamualaikum menjawe ayah badan santi cukui jo mande sekalian alaikum salam keto mande duo jo bapak badan santi. Naiklah kate rumah kironyo bapak badan santi siako namo jogalanyo banamo liau gahe pulau itu nanapa badan santi. Kalau nan mande badaninyo siako galajo namonyo banamo pie alunaki tuan. Bana mo pi alunaki yo aki apa gila ninyo ba itu kalau kau dilie bakato apa dari badan santi yo lainyo gae pulau. Ho masuklah na hati rumah dari tadi nasi ko masak menurut kabar dari santi. O kabanyo na mudo na magi ikan kau untuk ikan digulai tapi ko iyo ikan bagulai na mudo tadaga makan gulai ikan itu jak tadi gulai masak na Oh itu ja tadi nak gulai masak co itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu nak tabah dosa nangyo hati kutai. Oh alanyo duduk di kurisi bakato badan diri kutai onde kabake apa santi onde apa dangakan bana indak ko apa makan sekali na rancak bana apa nak co itu samo makan awak di meja barampik kita samo duduk. O mana kato coy itu jawapan gaib pulau apa jak tadi sudah makan namudo tibo lambe bana kini tinggal kalian berdua makan lalena arang namudo na
Oh makan lalai nak nyuarana muda mandang kato rupo itu lasanang hati badan kutai mulailah makan badan inyo. Oh satu mulai tangan babasuh tatambu nasi kapinggan nanikan ambil sekali nyo ambil kapalu gabu naninyo upik Santi Dewi lah makan pulo tatambu nasi kapinggan tinggal ambil gulai sajo. Oh bakato badannya buyung kutai onde dia kandung Santi Dewi kok dapet kandak badan abang seorang abian kepala ikan dak kabi di badan abang cie badu dia badan awak tuan. Ocie badu dia badan awak mandang kato coy itu jawapan Santi Dewi jadi bang kato Santi Dewi lebih rancak cie badu padonyo cie sorang-sorang. Yo ba itu kato badan inyo sadang nyo makan kok dipandang nyo makan yo kapalo gabu agak di badan diri kutai saja makan inyo badu iyo jo upik Santi Dewi. Oh saja dapet duduk bagan yang ndak tekan anak jo bini ndak tekan anak di rumah lalu po anak jo bini tuan. Oh lalu ponyo anak jo bini ndak anak tekan lain bini ba itu pulo naninyo laiwan sajo ba itu kalau diliek dek lama kepalo ikan gabu. Oh sadang nyo makan yo nak lamu nyo sadang makan selesai makan yo minum nantangan ala babasu bakato upik Santi Dewi. Oh abang dangakan bana abang nak jana apa ialah duduk lah dulu di kurisi. Oh mandang Santi Dewi nama nyuruh duduk ndak nyuruh duduk kaduduk jua orang kaduduk basuruh duduk orang kapai nambah usia tentunya capeknya inyo duduk. Yolah duduk badan sikutai awak nan sadang duduk tiba tetang alue dari sang anti tuan. Oh tiba tetaluanyo dari Santi seto tiba tetalu tadi onde abang dangakan bana minum labangai tetaluan angku abang litak menggale ikan elok kesehatan jago juo petamin nempel yang nomor 1. Oba itu kato badan inyo mandang kato rupo itu ala sanang dalam hati minum tetalu pai badan kutai tuan. Oh minum tetalu badan kutai sadang minum tetalu juo batanyo badan Santi Dewi onde abang dangakan bana bari lurui Santi batanyo bari bana Santi barundiang. Oh nantanyo badan diri Santi kalau walaka bakan ala kalau walun ka bakan alun jana bang baduto kato sampai sabantu itu di sinan kalau kok dipandang onde dia kandung Santi Dewi atu dia nangka ditanyo. Oh kato sampai Santi menjawe nangka Santi tanyo bake abang ala ko abang banam punyo dia. Oh ala
ko abang bang banam punyo coy itu kato Santi Dewi mandanga kato rupo itu disinan kalau dipandang nak guno tu etong lamu onde angan ladek Santi dangakan diupik Santi Dewi kalau itu dia nangka ditanyo Hogala ko ambo banam punyo jawaban sasak badannya Pak Buyung Kutai jawaban sedang tersasa ambo nabalun dia banam punyo Tuhan Oh ambo nambalun nyo abanam punyo mandanga katoco itu tasabui alun banan punyo jawaban badannya upiak Santi Dewi lesa bananyo bang indak bapunyo Oh disinan menjawe badan kutai alun do dia abang bapunyo kato sampai Santi menjawe ko iyo alun ado banan punyo Hokok yo ndak ado orang nampunyo disiko tinggal badan abang Santi sayang bang kabake abang yo bang Oh Santi sayang bang kabake abang saja bertemu jua ikan perasaan ndak lama lai kok malam mato ndak lalu pangana kabang juo Oh mandang kato rupo itu disinan kalau dipandang menjawi badannya tu Buyung Kutai Onde dia kandung Santi Dewi ko iyo sabantu itu menunggu Santi sabanta anggaran seminggu kini dia Oh anggarannya seminggu kini mandanga kato rupo itu tadanga janji seminggu mangkoknya kato kabajawe suko nak suko namu nak namu taman wong upiak Santi Dewi Oh sadang bamanuangnya ayo batanyo kutai bakit Santi onde dia kandung Santi Dewi mangaba manuang dia badan dia Oh mangaba manuang dia Santi Dewi mandanga katoco itu sinan bakato Santi Dewi onde abang dangakan bana mangkoba manuang bang badan ambo Oh menunggu ambo seminggu jan seminggu abang sabui 5 hari awak nak taluk jan 5 hari abang sabui sehari Santi nak sanggup Kok batu-batu sayang abang ka Santi Agilah jawaban kepastiannya Bara lama janji ditunggu Nampok kok kato pasti Lain dak duto badan abang bang Olainyo abang bang dak baduto ba itu kato badaninyo mandanga katoco itu disinan kalau dipandang tamanuang badan si kutai sadang bamanuang tanyo tibo Ho mandanga tanyo dari Santi onde dia kandung dia Santi dia abang sayang kabake Santi nan abang punco itu juo sajak batamu yo si Santi perasaan ndak lama lai Oh ndak lama aye minum ndak lama nasi makan kalau ndak dake dari Santi ba itu perasaan abang Hoko iyo itu dia nambah tunggu Oh tunggu gak 2 kali kami lai kini kami besok kami cukui di kami nang ketigo di sini nikah badan awak dia
Odisina nikah badan awak mandanga katoco itu lasana ngati Santi Dewi kalau iyo bangsa bantu itu sanang mana hati si Santi de hari tambah malam yuon de kanduan Santi de abang barangke kalapau tadi oto abang tinggal di sinan yo ikan nyo masih ado ampe piber di Abang aran ka daerah ipu kaipu ikan abang jua di maka bisa jo ikan angko mandanga katoco itu. Oh kalau iyo bang abang kapai hati-hati abang bajalan tapi jangan lupa badan abang 3 kali kami bang menjadi undangan mulai babue tuan. Oh undangan bang mulai kadibue ba itu bana katoinyo jana bang bacali kok sempat baduto badan abang kamaluan keluarga badan kami alang kamalu ayah jo mandi sarato badan upiat Santi. Oh kato sampai dari badan Santi onde dia kandung Santi Dewi indah kemalu badan Santi dan janji tetap betapati percayalah dia badan Santi ndak kabadu todo dia badan abang coy itu bana kato kutai nyobai yo janji babue tuan. Oh bayi yo nyo janji babue janji lah sudah dibuat nyo di sinan kalau kau dipandang yo nanari nyo tambah malam. Oh di sinan kalau nambah duon dia kandung Santi dia abang barangke nak nyolai dek pandai badan si kutai nyo tinggan balanjo Santi tuan. Oh nyotingan balanjo Santi nyotingan balanjo 500.000 bertambah anda mati Santi bertambah sayang badan inyo ba itu kalau kau dipandang. Oh jawaban badan Santi tarimo kasih bang banyak-banyak abang ala babudi baik bang abang ala bang babudi baik coy itu kato Santi Dewi indah to etong lamo bana nak para luto bilang lamo iyo tumpak di badan kutai tadi nang kutai kalau dipandang yo alai nyopai dari rumah otarui ke kadai kopi iyo kadai makan nyo tadi nan tampe talata oto yo ala tibo di kadai balik satonyo tibo dake kadai na minum malah nyobai salasai minum babai. Oh barangke badan diri kutai satu barangke badan kutai manggale ikan nan sabanya ampe piber lapian ka daerah ipu di maka abi ikan ang angkot tuan. Kaipu ikan nyoba ba itu kalau kau dipandang indah to bilang lamu disiko kalau dipandangi
Yo barangke dari Lubuk Pinang Lai punang kanyo tuju di malo hati nak kasanang Karena hatinya lawa laku Tumpak di badan laku tadi Yo ala niat dalam hati capek lari konda 3 kali minggu boleh menjadi janji awak Pak itu niat hatinya Ndak tabado senang di hati Sajuk di dalam kiro-kiro Sunyi di dalam pemikiran Yo sanang mana hatiku Tai menunggu janji kakak sampai Tuhan Oh menunggu janjinya kakak sampai ndak guna to bilang-bilang lama agak sajo di badaninya Oh sedang di jalan oto tadi indak di jalan di palamu ndak to bilang jalan panjang sampai kaipu badaninya Tuhan Oh sampai kaipu badaninyo Naniyo hari la balai Tentu dibuka ikan tadi Dilapikan isinan Ndak lama bana ikan nanampe piber Abila ikan dijualnya Selesai ikannya jualnya Babalik nak nyolai Marah balik badaninyo Iyolah dari daerah Ipu Indopuro nangkanyo 7 di sinan kalau dipandang sedang berjalan oto tadi di mau toto tibuan latibo di bungo Tanjung Lapi Nagari bungo Tanjung Manampu daerah Bantah Yo lewat dari daerah Bantah Manampu pantai nan panjang Setolape pantai nan panjang Tiboto di mungko-mungko Ba itu bang dan olah diri laku Oba itu badan diriku Tayoto berjalan taruh hijau sedang berjalan oto tadi ndak lama oto sedang jalan sedang oto berjalan jua Oh indah di jalan di Palamo Latibo balik di Lubuk Pinang Baranti oto di Lubuk Pinang di Tampe Etek na biasa Oh di Tampe Eteknyo anam biasa mengopinya di sini ninyo dan sedang duduk bana sedang duduk meminum kopi Oh awak nan sedang duduk datanglah Upik Santi Dewi lah pulang bang abang dari Ipu Oh kata sampai sebantu itu ala dia balik dari Ipu baru bakato badan Santi Dewi Oleh bisa ke rumah abang-abang sabanta apa mengece dengan abang bangi
Oh apakah mengece bang dengan abang coy itu kato badan ninyo mandang kato rupo itu jadi dia kato badannya buyung kutai. Oh mandang apakah mengece lasana ngati si kutai ala nyopai baduo jo pie Santi Dewi jalan bahir yang nyoba tuan. Oh jalan baduonyo badaninyo sadang bajalan jalan juo disiko kalau ko dipandang. Oh panek dek lamo di bajalan tiba waktu yo jangkonyo sampai ke rumah Santi Dewi satu tiba di labu rumah. Oh baca assalamualaikum menjawe apa juama Waalaikumsalam katoliau naik lana hati rumah Tuhan. Onai lana ate rumah mandanga kato rupo itu lanai badan diri kutai setola nai ate rumah inyola duduk di kurisi. Yo satonyo duduk di kurisi tumpak di badan Santi Dewi naninyo membuwe aye salah saya aye babuwe nyobuwe aye dua gale sagale aye untuk apa sagale aye untuk kutai. Yo talata ayat meja minum lalaina ayenako jadi pakato badan kutai la minum kutai sekutiko aye ba minum nyomaroko sinan bakato apa Santi Dewi onde nak kandung kutai naik apala mendapat kabar mahagi kabar Santi Dewi 3 minggu ketiga kalian iyo kekanika itu di dalam ceritanya. Iyo kona sabananyo lain dak bagara-gara beko orang tagi kaba mama di kampung tagi mama kepala kaum apalagi orang di siko. Kok lah tahu nak kepala kaum lapaya kita marah ba itu kato badaninyo lain ndak kutai baca lihat Tuhan. Lain nak kutai baca lihat mandanga kato rupo itu jawapan badan kutai onde apa dangakan mana nanamboy ndak pak kabaca lihat batu-batu kamambi anak apa jadi bini nambah namu pie Santi Dewi ndak badu to pak olah badan la amoy. Indak badoto dopak badan ambo mandanga kato bantu itu senang sekali hati apa. Oh kalau iyo nak serupo itu sebelum hari minggu tiba sebelum hari hanya datang.
kok dapet seminggu sebelum itu badanang letih bosiko lamana atap di lubuk pinang Oh lama natap di lubuk pinang ditampik badan diri apa Oh mandang kata cuy itu kalau cuy itu kata apa seminggu sebelum nikah ambo tiba tampik apa Mandang kata rupa itu alang kesanang dalam hati sanang bana hati apanya ialah upik Santi Dewi O sarato ama sekalian Deinyo sedang duduk juo marokok lapak kato badan kutai mencali elok minantu bertambah sayang apa sangat tima Bertambah sayang apanya Santi Dewi itu kalau kau dipandang jadi nak kata badan apa Santi apa yuran sabananya mana kata apalah lambe nak berhenti di Maroko tapi ko apa sabananya apa cubo juo Maroko nyo ambil di apa rokok sabatang Maroko apa Santi Dewi Mama rokok lapa Santi Dewi sedang merokok badan inyo di sinan kalau kok dipandang Inyo marokok sekutiko nak tabado senang di hati sedang baduduk bagandingan duduk barampe badan inyo nanci apa Santi Dewi nanci ama badan inyo nan seorang badan buyung kutai nanci inyo Santi Dewi Menanci iyo nyo Santi Dewi sedang nyo duduk bagalak-galak hari bertambah petang juo petang bajawe dengan sanjo Manan sanjo sesanjo itu bakato badan diri kutai onde apa sarato ama cukui joa dan Santi Dewi Ambo babalik dulu ke pesisi Ambo pulang dulu ke kampung Baitu kato badaninyo Karena ikan palabi Ambo cari ikan babang alik Yo ambo cari paikan babalik coy itu katonyo badan kutai de inyo meminta izin jadi nak ketua apa Santi Dewi cukui jo ama sekalian Elok-elok yo nak buyung berjalan elok-elok kutai bawa oto janyo jadi pelanggaran beko ndak jadi mengiak karajo bayi Beko buru lo nak kejadian elo buyang bajang alan na
Maelok-elok yo bayi pulang kampung mendangar kata rupo itu jadi pak kata kutayon dedek kandung senti dewi abang pulang dulu ke korong kampung mencari ikan untuk gale. Mendangar kata rupo itu jawaban senti dewi kok dapet kandak bang dari ambo. Jangan balik oleh bang ke pesisir sama laki awak ko nikah bang Masa malaki bang badan awak nikah kok dapet jana abang balik juo di siko saja lalai badan abang mendangar kata rupo itu. Onde dia kandung senti dewi kok kamana atap di siko abang tentu abang balik dahulu besok abang menatap juan takut santi bosan jo abang. Mbak itu kato badan putih kato sampai nyo menjawi onde abang dangakan bana bosan ba alo bang badan santi kondak sayang kawake abang indak bambie jadi suami bang Nak kawambi do bang jadi suami cuy tu bana katoi nyo indak guno to etong lamo ndak paralu dibilang lamo. Agak di badan ninyo tadi maalun badan sikutai ala nyo minta izin balik babalik buyung badan kutai tarui oto badan ninyo satu lati bodake oto minum di lapau lavabaye. Minum di lapau nyola nyobaye nyobarangke nak nyolai satu barangke dari lubuk pinang Indopuro nangkanyo 7 di malo atiku tindak kasana ngawak kadape babini bangarupa Madisinan kalau dipandang satonyo ala oto bajalan sadang bajalan oto tadi lape nagari lubuk pinang lado kampung perbatasan lapenan dari perbatasan latibo daerah Silawi seto lape nagari Silawi tababang-babang nyotuma daerah Sindang Lapenyo dari nagari Sindang manampu si Bukit Dado di malo ati tak kamamang nambedo nyobari yang aropa Manambedo nyo bari aro lapenan dari Bukit Dado latibo to di lunang kok sempat nyobari aro di maduduk badan dak sanang lapenyo dari nagari lunang lampaklah simpang tanah sira di Malokutai namu sanang galak si santi nantakan anak Malape nagari nyo at tanasira latibo di daerah kumbung di malo badan nak kasusa nambedo sayang kok nyo jauh dari kampung Lape nagari daerah kumbung latibo di talang kubu
patwi juo bamanuang nambe dokana na wala aku Lape nagari nyo talang kubulat tiboto di tapan Oko sempat kanda nak walaku kamamu ko disuruh akan no tuane Oh malalape daerah tapan oto bajalan tarwiju Oti bola oto di timbangan menampu si buki buai Ala tampak jalanan tinggi Lape nagari nyo abuki buhay latibo di sungai kuyuang Iyo hati di dalam kolakanay namu bapisa ja korong kangampuang maei Malapela nagari nyo sungai kuyuang nampak na era sungai muru Di maloy ndak kanamu nyo bapisa dari kampung santi jo awak basungguh-sungguh na Malape nagari nyo sungai muru oto bajalan tarwiju walatibo di kelo awas sato lape di kelo awas tababang daerah Ceminang Sato nampak lapo Ceminang oto bajalan tarwiju tibo to di pasai Indopuro Masa to tibo di pasai Indopuro latarwi oto kalubu ubay sato tibo to di rumah oto talata di tampe nyo Alala turun badan kutai tadi satonyo turun dari oto badan si tibo sakang alima Badan sinyo atibo sekali satola tibo dake suami aye talata dua gali nan sagale aye putih sagale aye mani minum lalai bang badan abang-abang lita balik bau sau ba itu bana katoinyo Kato sampai sarupo itu jadi dia kato badannya kutai tadi alanyo minum ayat talata ayenyo minum nyo maroko kutai la dua sama orang Ya kutai la duduknya asamo seorang sadang nyo duduk juo sadang duduk badan si kutai nyo bamanuang ka bamanuang inyo bamanuang sadang duduk
sadang bamanuang kok dipandang makato badannya diriesi. Onde abang dengan mana oh salah ruit salamun angko nak mencubo abang bamanuang. Baru kini abang bamanuang abang tiba di rumah bang Bamanuang abang bang tiba di rumah mandang kato rupo itu di sinan kalau dipandang oden dia kandung dangawana. Mangko abang dia duduk bamanuang ado bana de abang nan tekanan abang manggale trip kini rugi gadang abang manggale. Modal sebanyak dia 70 pitinan dapat 50 dia mapitinan dapatnya dia 50-70 juta dia modal gale abang kini piti ada 50 iyalah rugi abang 20 jual piti kawatutui mamandang katorupo itu menjawe badan diri esi. Onde abang dangakan bana rugi balabo bang tu biaso nana bang jan bamanung pulo. Kok iyo kababaye utang gale jual barang pariasan jual galang badane si bang Yo jual galang bang badannya si mandang katorupo itu sinan bakato badannya mabuyong kutai. Lain dak ba adik galang baju kato sampai si menjawe alo salahnya nama bali abang dulu jual kini biasanya bang nama ugi menggale tu dijual bang barang pariasan. Indah abang bapoya-poya mangalo itu bapikirkan bang Mamangalo itu bang nanabang pikiran mandanga katorupo itu yo kole namu si menjual galang tu juala dia boleh ribayi utang diambil lo ikan babali mandanga katorupo itu barang ke badan diri sinyo jual galang sekutiko indak to bilang lamo bana panek de lamo si jalan sampai ke tampe jual barang malah nyok jual galang di tangan pitila dapet sekutiko sebanyak 30 juta masa banyak 30 juta 30 pitinan dapet lah sampai pitinyo bau tiba di rumah dake suami. Onde abang dangakan banai kopiti bang sudah menjual galang jumlahnya 30 juta baolah bang pitinan ko tutui utang ado di orang. Ukuran ambil ikan ambil babalik nana bang jan bamanuang namanya abang bau sao namanya abang pe manggale ado ugi ado balang abo bang nan sabananya ndak coy itu ndak rugi do gale badan kutai
kutai gale balabu banyak wana mangkoinyo para lupiti kok dapet kandak badan kutai ado piti awak ndak agak 100 juta paling seketik 50 nanalik nak kadekia nak kababini baru kan namonyo itu deh inyo nantakana nyo ambil sekali piti galang simpan kesaku elo simpan kasaku elo iyo lapiti galang tadi Odisinan kalau dipandang tumpak di badan diri kota yonde di kandung sidai Abang barangke dulu ke Suranti mencari gale balik kok laika rugi namu balik dia Kok lainnya rugi ya kababalik ba itu mana katoinyo menanga katorupo itu sanang teraso dalam hati paila bang kato siesi di sinan kalau kok dipandang Hoala barang ke badaninyo menuju pasar Suranti yo tampe pambi ikan Maalun noto sadang jalan noto dipandang lari oto batambah kancang sadang jalan nandel nyopor dari 1 opor kaduo dari 2 lape katigo dari 3 lape kampe tambah di ampe tanpa tanang Tando larinya tanang dangadang lari 80 ado mencilok ke 100 ado cepi ado bili 120 lari oto ke suo amper kilometer kaja bakaja tonggak kilo laraba tonggak kawe Oh indah di jalan di palamu di mau toto tibuan sampai oto kampiong para tuan Oti botonyo adi ampiang para ndak guno to bilang lamo dek lamo to balari la sampai oto ke Suranti Otaruinyo masuk ke jembatan bahara oto kalawi mamji ikan kanamonyo di sinan kalau dili indak to bilang lamo bana Lado kalua ikan bagan satu banyak ikan kalua nyo isi piber panu lapanu piber barisi sabanyak 30 piber lapanu baisi ikan Lapanu baisi ikan iyo lapis nanti 30 setola sudah isikan diangke kate oto setola tibo ate oto
Yo ikan di kabe elo-elo di kabe pis nan talata wa itu kalau dilihat nan talata di hati oto salasai pis ta kabe onani kana la babaye sasen pitina kurang sarimi pitina tinggal salasai kan ya bayi oto barangke nak nyolai. Oto barangke nak nyolai barangke dari daerah Jambatan Panjang Suranti. Satu lape dari Jambatan Panjang alatibo di Sungai Sira di Malodara lana musanang nambedo kasila kok barubah lape nagari Sungai Sira. Latibo di kuburan Cino kok sempat sayang barubah kotak bayi iman namu gilo Tuhan. Olah penagari kuburan Cino latibo di Jambatan alai di Malo indah namu bodoh sayang joinyo tabang kalai. Yola lewat Jambatan alai tibo di simpang ampiang para kok sempat sayang lambe sampai bantu orang boco badan awak lape di simpang ampiang para latibo to dilaku Mangkonyo pak bantu orang gilo badan awak dulu lah dapet kanai membuat Tuhan. Satu lape daerah laku kalau lah lewat oto dilaku oto berjalan tarwiju lah sampai ke Kasih Putih di lape nagari Kasih Putih alatibo di Pasakambang tiok bakanda tak nambuli duduk mengalu sama seorang lape di daerah Pasakambang adolah simpang kentukua. Mangkona mua galak seorang pak sama seorang dek kasih acok barubah lape disimpangkan tua kuala tibo di karang labuang di malu hati nak kasusah nambedo jauh jo nangkan buang. Yo to bajalan tarwiju di mau to tiboan tibo to di kotor raya Tuhan. Tibo to nyoa di kotor raya dek la tibo to di kotor raya lape nagari kotor raya. Oh nampak daerah Padang Laban di Malawati nak kasusah sadang taman jobat tinggalkan lape nagari Padang Laban lah nampak simpang sungai liku sadang taman jobat tinggalkan bilo nyobadan lah dia kabatamu Tuhan. Oto balari nyawa tarwiju ndak lama kita bilangkan di ma oto tibuan latibo di pasal labuan. Hola manampus si simpang pale lape nagari simpang pale la nampak si kampung baru di Malawati nak kacame kasih joinyo balun tantu. Yola penagari kampung baru adola balai di balai lasa di Maluawa nak karagu adik jo kami bagara-gara lape nagari balai lasa ditampu Jambatan Sakutiko. Ode inyo bagara-gara kotak gilo separo boco satonyo lape di Jambatan oto mendaki ke bukit jari yang punai. Yo patuinyo awak rangacukan yo ado nangga ngaga kamai intai Tuhan.
Olah pe di bukit jari yang punai menurun ke daerah tumanyo sungai tunu di malo badan nak kasansai kopai bilo batamu. Yola pe nagari sungai tunu tababang pasa pengasan rami balainyo ayaji di malo badan dak karagu sadang nancol yang batulakan perai babini sampai mati. O satu lewat daerah ayaji lah sampai oto kabuki biarlah ndak babini sampai mati karanoi duit sadang sulit tuan. Lape nagari pasabuki oto bajalan taruiju ala di mau tolataan sampai ke daerah buki bujang-bujang la lewat pasar lalang panjang. Yo ndak lama oto di bajalan sampai ke rumah badaninyo oto talata di nan tampa di tampeknyo seto talata oto tadi. Yo tumpak di badannya buyung kutai naninyo ala kakak turun satonyo turun dari oto hari bertambah patang yuoinyo mandi ke kamar mandi tuan. O mandi kutai ke kamar mandi satola mandi badaninyo ndak lamoinyo sudah mandi lah sudah mandi ganti pakaian duduk di luar di palanta. Holanyo ganti baju jonanelo satola duduklah di palanta yeta letaklah di bininyo satu talata ayat tadi bakato badan diri kutai onde di kandung esi dia ambian baju dia badan abang ambian baju gak labi ambian gak anam petaga ba itu kato badan inyo iko ikan ko sangat banyak ndak laku di sungai Panu ka Jambi ambuaran ndak laku ikan di Jambi ke Palembang ambuantan. Mbak itu kato badan inyo mandanga kato di suami katonyo esi yo pulonyo ambian baju anam petaga tuan. Ambian baju anam petaga ladape baju anam petaga naninyo kamama kok dili sabun mandi lanyo ambian pulo ada obat sampo sekalian cukui joan dua untuk mandi alata-lata ate oto onde abang dang akan bana baju alan dua punala sabun mandi punala juo cukui jo sampo sekalian. Hari ada pukul 7 sanjo meningkat ke pukul 8 menjawab pukul 9. Onde dia kandung esi dia abang barang ke nak nyolang ai tuan. Oh abang barangke dia nak nyolai mandanga kato rupo itu jadi bang kato badan esi elo abang bawa oto. Oh barangke badannya diri kutai barangke oto dari Lubuk Ubay Indopuro ala Lubuk Pinang nangkanyo 7. Oh di malo hati nak kaibo nambedo jauh pa tantang itu tuan. Malo ke sungai Panu nyo manggale malo nyuaran ke Jambi ndak ado arah ke Palembang ke Lubuk Pinang nyuaran Panu oto bayisikan.
Hoba itu di badannya tumakutai tadi sedang oto bajalan yo menuju daerah Gajai Lubuk Pinang Tuan. Menuju daerahnya Lubuk Pinang di sinan kalau dipandang indah to bilang lamo bana nak guno to etong lamo oto bajalan tarwi ju di ma oto to tibuan la tibu di pasatapan oto tarwi bajalan ju nak lamo to di jalan di mati to lataan la sampai ke daerah Kumbuang. Satola tiba di daerah Kumbuang alanyo sampai ke Kalunang Lape Lunang Kampung Silawi alanyo daki Bukit Sialang. Satola tiba di perbatasan yo sampai oto ke Lubuk Pinang anggaran pukul 1 malam Tuan. Anggaran pukul 1 malam sampai oto ke Lubuk Pinang ala baranti di lapau na biaso turun labangadan olah diri laku tay. Ya ala turun badaninyo setelah turun dari oto olah nampak di punyo lapau lah duduk ke dalam lapau air telah tak dirangkai. Oh ayat telah tak dirangkadai setelah ayat tadi alanya minum badan kutai lah datang anak gale kutai. Lah datang anak gale kutai ko membawa enggak 2 pis ko membawa 2 pis pulo lanyo pecengkangkan ikan tadi. Hoba itu anak gale inyo ado anggaran 30 pis cuman basiso laya 6 pis di sinan kalau dilie. Ho tumpak di badan pak diri kutai 3 pis untuk barale nyoantan kata ampe badan Santi Dewi Tuan. 3 pis ikan dak bajuanyo simpan ikan ate oto nangkanyo jua 3 pis saja ba itu kalau dipandang yo ndak lama kita bilangkan ndak lama inyo di manggale abila ikan nanyo tampe abila ikan di kadainyo. Dia nak gale labi pulo labi kan kesadonyo cuma nanti tinggal 3 pis kau untuk biaya barale untuk pekan nasi badaninyo. Yo ndak lama kita bilangkan pitilah sudahnya tarimo barangke badan diriku tai katampe upie olah Santi la Dewi.
katampe upia Santi Dewi jotoinyo barangke ndak lama to di jalan sampai ke rumah Santi Dewi. Oh sampai ke rumah Santi Dewi, oto talata tepi jalan Santi Dewi sedang dibilik. Oh satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum menjawe apa Santi Dewi cukui juama sekalian. Waalaikumsalam nak keto badan apa mencali apa kelabu janjang kironyo kutai nalati bopa Oke ronyo kutainyo analati borisinan kalau dipandang onde nak kandung kutai na iya lana di kurisi ba itu keto badaninyo molanyo kita sama duduk di sinan kalau dipandang lana iya inyo ati rumah alanyo duduk di kurisi tuan. Iyo alanyo duduk di kurisi, satonyo duduk di kurisi, nyo imbau anak diapanyo, duo jo ama sekalian. Onde nak kandung Santi Dewi, keluar anak dari bilik abang Santi ala tibo mandanga kato rupo itu keluar upi Santi Dewi tuan. O kalua upi Santi Dewi, satu kalua Santi Dewi, nyo calie orang nanti bo kironyo badan diriku tei. Opai kadapu Santi Dewi, nyo buek kopi sekali, nyo buek kopi dua kali, o lata-lata kopi tadi. Oh sagale kopi untuk apa? Sagale kopi untuk kutai. Pekatu badan Santi Dewi onde abang dangakan bana minumlah air nantala hatta bange. Oh minumlah iya bang nantalata mandanga kato rupo itu di sinan kalau dipandang lanyo minum aye di kutai salah saya aye diminumnya onde di kandung Santi Dewi itu malawu dalam bibir itu maikan abang bau untuk biaya kabar ale di mandanga katonyo dari badannya tuma buyung kutai nak tawado sanang di hati jadi bang kato badan Santi Dewi nyo ambil maikan de apa nyo angke ikan tadi badu hojo buyung kutai nyo lata anak terumah elo simpan lah ikan elo bilo para lupa gunoan nanikan indak kakabusuk es ado di dalam ikan pai. Es ado pa di dalam ikan nikonyo ikan tigo piber untuk biaya baca doa pakai nasi di badan awak. Mandanga kato rupo itu bakato apa badan Santi tarimo kasih banyak-banyak iyo kabake badan kutai ndak membali pekan nasi lain.
Odisinan kalau dilihat bakato badan kutai tadi ambo kalapau lepak kato kutai ndak rancak dicali orang ngacuk bana ambo kamari bakato apanyo senti dewi kok lay babao nak pakaian sekalian jan pai kemano-mano ju disiko sajo lalai kutai tinggal barisu awana olah kabar Oh mandanga kato dari apa lasanang hati badan kutai nyo ambil pakaian kesadonyo nyo agian kesanti dewi olah diagian kesanti dewi dek kain adalah bagian kutai keluar nak nyolai tuan kutai keluar nak nyolai di sinan kalau kau dipandang indah to bilang-bilang lamu oh ndak paralu dietong lamu bana maalun sajo badan ninyo kalau nam badan pae buyong kutai otarui keluar badan ninyo dilapau inyo duduk-duduk malaki hari barisu tuan oh malaki hari barisu di sinan kalau kau dipandang tinggalan kutai duduk di lapau Oto japui bininyo di daerah Indopuro Iyolah bini jo anaknyo di sinan kalau kok dilihat tumpak di badan bini kutai Iyo semalam na malam itu ala lalo bini kutai sekalo lalo inyot ko dipandang sekalo lalo mimpi tibo Yo ala mimpi badan inyo raso baju dipakai orang raso tarompa orang ambil baju nan dipakai orang nan baju kesayangan bana Yo baju nan paling nyo sukai itu bana baju orang pakai Yo hilang tarompa badan inyo itulah mimpi bini kutai tuan Oh itulah mimpinya bini kutai mimpi sampai nyo tersinta tekana pulau menanginyo jago lalo Hodek mangko menangi jago lalo Nam biasonyo mimpi nangko kalau mimpi kehilangan baju Oh kalau baju dipakai orang atau tarompa orang pakai Mungkin suami baparangai tuan Oh mungkin suami baparangai Baik itu bana kato hati Ndak to bilang-bilang lamo Na malam semalam itu
O tinggal ninyo di sinan to japui badan diriku tai sadangnya duduk dakik lapau hari pagi sepagi itu. Yo kutainya kalau sepagi itu ala-ala mandi badan kutai sudah mandi ganti pakaian tarui ke rumah Santi Dewi Tuan. Otarui ke rumah Santi Dewi di sinan kalau dipandangi ndak to bilang lamo bana. Oh nak lamo inyo di jalan, iyolah jalan pakai oto lah sampai di rumah Santi Dewi. Oto talatak di laman rumah lah turun ate oto. O satu la turun ate oto nyotarui kalabu pintu satu tiba di labu pintu baca assalamualaikum menjauhi orang ate rumah termasuk upi Santi Dewi. Waalaikumsalam katoinyo naiklah naik kutai ate rumah ala-ala naik badan kutai duduk lainnya di kursi Tuan. Oh duduk lainnya nyoa di kursi di sinan kalau dipandang alanya duduk di kursi. Oh satu duduk ayat talata dek lata-lata ayat tadi berkata upi Santi Dewi minumlah bangai ayat nangko yo bang. O minumlah bangai aye nangko lanyo minum aye di kutai de aye lanyo minum. Di sinan Santi kabakato onde abang dangakan bana lai ko abang dak mengantuk kalau mengantuk badan abang itu mang bangai bilik dalam bagolek lah badan diri abang. Mandanga kato coy itu onde dikan ruang Santi dia mato abang indak mengantuk abang na baru jagolah ngalok Tuan. Oh abang nam baru dia jago lalu baik itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu lasanang badan Santi Dewi antara kutai jo apa Santi Dewi bagalak-galak ate rumah duduk saropok di kursi bagalak-galak nambah dua Tuan. Oh bagalak-galak keduanya sedang bagalak-galak juo hari bertambah petang juo petang bajawe dengan sanjo. Oh sanjo bajawe dengan malam dan malam samalam itulah datang orang narami baalun baralek kana monyo. Marapulai alanyo ado anak daro lah 20 antaro badan Santi Dewi yo joinyo buyung kutai lah jale kabanikan. Onikan ninyo nambah duo ijab jatuh kabuanyo jawe salasai kabuanyo jawe. Bakato orang namanya selamat pengantin baru mua panjang rezeki murah penyakit jauhan ala cuawa jo tabiang lah kalian keduanya. Oh sarang kuala sabantu dayung sarantak lah nambak gala seciok lah sabantu ayam sekabek lah barupo kayu sasusun landa sarupo siri sayo juo rumah tanggo.
Ojaan kalian bagaduh-gaduh janado batangka-tangka rasaki yo namu yo berdana rumah tanggo kalian ba itu katorang namanya de inyo ala selesai nikah sudah nikah doa dibaco nyo baco doa selamat nambahnya makan ado juo na balik pulang barang na minum juo ba itu orang olanan basam